You got me with my Oh Dove me vado? Buongiorno Salve Sì Salve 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 Scusate Scusate Ricompro tutto Vi giuro Fammi passare E passa Passare Oddio è partito da lazzo Oh mio Dio Ma dove Che cazzo è? Come faccio qui? Via Via Aspetta Torniamo un nero Oh Pela Olè Vai perfetto così Così mi piace Vai Oh E mo? Bang Che cos'è? Vai calla Mo partimo La paluna Che devo fare? Oh Che cos'è? E te da sporto? Ci sto Ah io ho cascato Ma che cazzo? Ma chi? Oh Non ci sto capendo una mazza Buongiorno Eh sì Tarzan Andavo bene Ma che livello Ci stai in parca Ma dove cazzo sono andato Carino Ops Scusi Stavo cercando 5 euro Non si preoccupi Ma dove che bello Ma sto livello è fighissimo Salve Roger Come fa? Oh Salve No Ci avevo fatto amicizia ormai Oddio Mi scusi Si tolga Va che c'ho paura Dai va Oddio che volo Maddo Ma è lunghissimo Sa che fosse regalato a livello Dove sto andando? I fiori Le uova Oh Oddio l'ho rotte Scusa Scusa Non l'ho fatta apposta No Ma butta Ah Dolore Ah E Ecco Masse volto Direttamente Grazie Grazie Si ma infierisci pure Dove sto? Ma neanche tu hanno entratato la grotta Ma ammazza Che cacchio di livello Ah beh scusate Non l'ho fatta apposta Allora ragazzi Questo livello Mi è stato fatto da un fan Mi ha fatto Di cercare per Ambrogio Allora eccolo qua ragazzi Io Sono veramente curiosissimo E ovviamente Ovviamente Per giocare a livello per Ambrogio Ci prendiamo Timmy con il papà Andiamo un po' Ma che cattroia Oh Ah Oh Ah Ah Timmy Ah Ma no Ma no Ma no E c'è stato un problemino Aspetta Ammazza però Un po' più in pace No po' di fatto a livello Ce li proviamo Corri Ah Uh Uh Oh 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 Ecco Niente becca Tocca dal cazzo No rega non vale Aspetta Uh Ma è difficilissimo Ahia Uh Oddio Dove va Ma cosa fa Ma si tutte frecce in culo Ma che ci frega Posso camminare così No Non è anche per niente Vai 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 Tiè Becca dal cazzo Tocca dal cazzo Tocca dal cazzo Ah Ma è difficilissimo Porca puttana Aspetta Cazzo Dove ci riesco a farlo Calma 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 Così piano piano Vai Bravo Joker Bravo Bravo Sono troppo forte Sono troppo forte Sono troppo Ah Vai piano piano così Piano così vai Piano Tranquillo Non succede Piano Ah Piano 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 Sì Ok No Madonna Mi sono messo paura Vai corri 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 Uuuuuh Oddio Ma che cos'è Oh mio Dio Ma che livello mi hai fatto Il panico La bicicletta Arrivo Arriviamo Sì Oh Dio santo Benedetto Da che c'è rimasto Ah che cacchio di livello mi hai fatto È fighissimo C'è ciò che mi ho trattato gestito Con botta Bella Joker Bella Oh Madonna che casino Ragà è impossibile Io ti ringrazio per questo livello Ma è impossibile farlo Grazie veramente Me lo fai veramente facilissimo Ragà è fighissimo Quindi Se volete farmi anche voi Di altri livelli Io non so come si fa ragazzi Semmai me lo potete fare tranquillamente Io come vedete ci gioco Certo ragà È difficilissimo però Fateli un po' Pino più facili Porca miseria Però è fighissimo ragazzi Vi giuro Bellissimo bellissimo Ok Allora Dopo il fantastico livello Di Giubbo 99 Ti ringrazio per il livello Veramente Quindi mi raccomando Se anche voi avete altri livelli Da farmi Io non so come si creano Sinceramente Sono contento che se me li fate Ragazzi io posso giocare Con quei livelli che mi fate voi Allora andiamo subito Con Escape Escape Andiamo un po' Ok il nonnito 4 Oh nonno È ritorno del nonno 4 Aspetta dovevo scappare Ho capito Ho capito che devo fare No non è così Adesso mi lascio No Sarola Lasciati Lasciati No c'ero quasi Vai nonno Vai nonno Vai nonno così Ok Ok Sì Allora Sono forte cazzo Hungry Beh Beh Vediamo un po' Oh Olè Ok Ok Via via Ambromanto Corri Yuhuu Ah Guarda quanti nonni Che droga Pezzi che volano ovunque Le spa diventano sempre più grosse Ok sono arrivati tutti quanti gli escrementi E adesso? Finisce così Ah no Eh vedi che ci caglia una certa Bluuu Tutta cacca Madonna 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 E la madonna Ah vedi che ci sta cagando ragazzi Queste sono le diciamo chiappe Vai cagaci One Two Three Si sforza anche Vai Caga Caga Si Sforzati Sforzati Vai Di più Di più Che devi cagare Scusi L'ha fatta Oh Un cubo di merda La minecraft E abbiamo anche vinto Si Oh ah no no Stai pronto no? Namu Eh scusa Scusi Aspetta Vai Uuuu Boom Oddio Senza testa Non c'è interessa E mettete dritto Nonno Nonno Perché fai così? Nonno sei senza testa Allora riproviamo Vai nonno Uuuu Vai Boom Ok E fino a qua vabbè Ah scusa Si ma Ah nonno però ti devi alzare Ok Vai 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 Oh aspetta Vai nonno Nonno ti sta ingroppando con l'altro Nonno Vai Oddio Vai Dai Vai Vai così Nonno Vai così Ma nonno però mi deludi su questo pezzo Oddio non devi volare Vai Spingilo Spingilo nonno Spingilo Oddio E ti E ti c'è parasega Oh madonna Scusa Che è il gioco quello del vino Oh madonna che botto No ma dai Cazzarola però Aspettate Fermi Ci devo riuscire Tranquillo nonno Vai Vai Non devi Ok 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 nonno Ok nonno Ok nonno Che cosa ho fatto Ok Fermo Oh Così c'è spara Vai corri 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 nonno Corri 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 Bravo nonno Boom boom Bim bam Vai così Vai così Mettili il dito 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 Oh labado Che bo Tieniti Tieniti Oh labado Vai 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 E mo come salgo E mo come salgo Vai nonno Ahia che tono Aspetta Alzati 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 Nonno No così non è Poi questa è la martenza Quatta Fermo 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 nonno Fermo nonno Dritto Mettiti Ok fermo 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 Calmo Non è successo Niente Vai E questo Vai Abbiamo vinto Non ce l'ho capito un cazzo Ma abbiamo vinto World Tronwind Veniamo un po' Questo qua Oh questo con le spade Mi piace assai Assai Lá Lá E pietana del culo What a Ma no Non la vuoi si vede Oh quella è volata Oddio L'ho colpita Oh Oddio Oh ma non la via Perché sotto è vero Ci stanno i cannoni Oddio tre spade Ho preso Non mi dica come ho fatto Vai Vai nonno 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 No Oddio Tutti abbattuti Tutti abbattuti Una straccia Perfetto così Perfetto così Oddio Pezzi di carne Anche io ci voglio andare nei cannoni Via Fatemici andare anche a me Come si fa Ci voglio andare anche io Nei cannoni Una straccia Delle innocente qui Buttati nei cannoni Buttati Non ci posso andare Comunque Non lo so Non mi fa vincere questo livello Vabbè Qua Continua Schioppa Pezzi di carne Ovunque Fermatevi Che cos'è Oh ma sta cascando Oddio scusa E mo No così ho perso Allora mi do aggrappare forse Restart vai Aggrappati Oddio Ma come me sono aggrappato Regà Ma come me sono aggrappato Non va Oh Tirati su E la madocca addominale che c'hai Oh E Uno E due E tre Quattro Cinque Cin Olè Oh la madonna questo è il dobbio No Ma è la nata finale dell'Olimpiadi Porco due Tu fa una bomba affatto Ma dai va bene Cambiamo il livello Ho capito va Dovebbe essere qualcosa di carino Vediamo un po' Che cos'è Oh Fendi Mi do aggrappare sicuramente Vai Fino a qua ci siamo Sguittela Sguittela tutto Ok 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 Che Oh Mi sono lanciato No Ah che Dolore Stai facendo il brugo Non ti preoccupare Il lapete No Mi sono lasciati Che dolore Mi devo lasciare prima Mi sono aggrappato nella parte sbagliata Hai visto Vai Ok Ok Oh Ci sto riuscendo Vai vai tranquillo Vai Ma che posizioni brutti che c'hai però C'hai tutte te queste posizioni col culo all'aria Oh zitto zitto Care fur Care fur Olè Olè Mo' mi è spesso raga No sdraiate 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 Ok bravo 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 Vai Vai Oh ok Zitto No Mi sono staccato le zampe Vaffanculo Allora vai ci facciamo butter run Butter run ragazzi ci facciamo questo qui Vai Ok Oh Oh No Mi sa che ho cominciato molto male Allora Mi hai detto che su questi livelli devo impennare Ok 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 Devo impennare Vai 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 Io ho il culo Oddio ragazza sto qua Madonna questo so forte Sì E ci siamo persi i timmi ma non me la frega un cazzo Eh te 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 le frega un cazzo papà E io Vaffanculo timmi Vaffanculo Ragazzi Mi voglio fare l'ultimo Real Sto ingrappando le cose No Non va bene I pacchi che volano Aspettate Le spade Come finire meglio con le spade ragazzi Quante non ho lanciate a timmi e nonno Questa Oddio l'ho preso Ma che no Vaffanculo Oddio ho fatto partire Vai perfetto così No l'ho presa la cosa Intanto sopra c'è la pallata pure Kimball sempre Vai Oddio sì Oddio Non ho preso i due Oddio Dove partono Dove vanno Salve Arrivederci Raga questa devo fare il lancio Per cacalattico L'ho preso Che bucio di culo Raga Che bucio di culo Ma che sta a fare Quindi ho vinto Perché non vinco mai però Perché non vinco mai Non vale Io l'ho fatto di casca tutti Guarda babbana Mi è rimasto babbana lì Vabbè Niente Niente Ragazzi che dire Spero che questo appuntamento vi sia piaciuto Se fosse così mi raccomando Commentate Condividete Mettete tantissimi like Se avete livelli da farmi ragazzi Io perché non sono capaci Se voi però siete capaci a farmi Qualche livello personalizzato Me lo dite Che so Cercate Ambrogio livello 2 3 4 Io li cerco tutti quanti E li giocherò tutti ragazzi Quindi mi raccomando Se riuscite a farlo Mi fa molto piacere Ci ho un posto di appuntamento Con il vostro Joker Bella ragazzi